Pernahkah kamu mendengar tentang burung yang memakan hewan yang sudah mati? Burung-burung ini disebut sebagai pemakan bangkai, dan salah satu burung pemakan bangkai yang paling terkenal adalah nasar. Nasar termasuk dalam keluarga burung pemakan bangkai yang banyak ditemukan di berbagai belahan dunia, termasuk Indonesia. Mereka memiliki paruh yang kuat dan runcing, serta sistem pencernaan yang mampu mencerna daging yang sudah membusuk. Jadi, walaupun terkadang terkesan menjijikkan, namun burung pemakan bangkai seperti nasar memiliki peran penting di alam. Bagaimana pendapatmu tentang burung pemakan bangkai ini? Jangan lupa untuk berikan komentar di bawah ya.